Longki Hanse arong along Karbi Sengkan Kimi Thanthili Rongker karklipon. Phelangpi Teron arong along Karbi Sengkan Kimi Thanthili Rongker karklipon. Tharve Abi arong along Thanthili Rongker karklipon. Patumi niphai 20 tarik pho arni 2023 aningkan Phuloni constituency angkang Longki Hanse arong pen Kamar Tisso arong, Purna Bey arong, Sarthe Rongphar arong lapen Desoi Teron arong Rongker karkli Karbi ningkan kimi arni pen pachetonponsi Rongker karkli kapadopon. Lasonsi Karbi Anglong angkangpi along ta Karbi Sengkan Kimi arni katalon mate Karbi nim rokom arnam aphan chethok chejur ajaimek pini niphai 20 tarik pho 2023 aningkan sitame Rongker karkli ahirjume chohangpon. Lasonsi Longki Hanse arong along ta than Rongker karklipon. Labangso Rongker karkliponsi amen mate than kepon Hemphu pen chengponsi Inglong Parpan Phochim Hi-i achetai Langheranji Kangting Langlut Song Atheng Than Riso Murti Phuve Chek Kema Rong Anglong Arnam Pharo Amei Longle Ahi-i heihui ponsi Kurusar Joysing Hanse lapen ar-e nat kacherapdun Ramsing Ingti alanglitum pensi karklipon. Lapen vomut vokan pusitame mesen pusi Kurusar Joysing Hanse pen pachinipon. Lapen ke KAAC ex EM Robi KR Phangcho mena arong aningkanvang asonsi pining sita ning karong ning kangsam pen cherap chetodun. Lapen Phuloni Revenue Circle aron Manoj Ingti ari sangho Mondol SK atum sitame chetongdun. Patumi 20 achiklo niphai pho arni 2023 aningkan Kopili constituency angkang arlo Phelangpi Teron arong along Karbi ningkan kimi arni pen pachetonponsi Rongker karkli kapadopon. Lasonsi Karbi Anglong angkangpi along ta Karbi Sengkan Kimi arni katalon mate Karbi nim rokom arnam aphan chethok chejur ajaimek patumi 20 niphai pho 2023 aningkan Rongker karkli ahirjume chohangpon. Lasonsi Phelangpi Teron arong along ta than Rongker karklipon. Labangso Rongker karkliponsi amen lake Hemphu Longri Abamon Than, Alija Maimaro Bipator Murti, Bipator Ahi-i alongri amen lake Theso alongri Arnam Pharo Amei alongle hi-i heihui ponsi Kurusar Daben Teron lapen ar-e nat kacherapdun Babuton Teron alanglitum pensi arklipon. Lapen vomut vokan ta mesen pusi Kurusar Daben Teron pen than pachinipon. Lapen labangso arong lake non het non din pu arong kalilo. Bonsita labangso arong aphan majok asorkar ta kerap avepinlang. Lasi non kacharibom Team Karbi Anglong mate Parivartan asorkar akehai Doctor Tuliram Ronghang lapen Kopili constituency along MAC Pawan Kumar Rai aphan pusitame Rongker Rong-op arve arni kachetibin adim lapen tovar pusitame nangpivek nangji pusi akehai Doctor Tuliram Ronghang lapen MAC Pawan Kumar Rai aphan kachiningri padopon. Nanglitum pini ladak Rongker along aputhak Pei News 24x7 kelang arat atum aphan than pachiniji ma? Itum pini do, dak Phelangpi, pini kachethang arong pu kali. Chuk puruk pensi dak rong achukim vek, ani puruk pen kong, Teron arong, Teron arong, Teron ken kong arong, kachethang kong, dak Phelangpi Teron arong. Lasi, itum rong isi rong isi, don suri do, don pharo do. Dak Pamukrang, Pimukrang, Sum, Soi, Longle, Nang, Longpadam, Sona, Tumanang, Alia, Kong, Anam, Phan. Itum rong isi rong isi. Don suri do, don pharo, rengdok rengni, rengdok dolongji, rengni dolongji. Keso ke lahai ahirjume kachohang aphansi itum ningkan isi pen ningkan ejang pen. Lasi itum kachirung kacherek lasi pini. Ningkan ini dak tarik 5 Rongker, nek Rongker pini itum. Itum don pharo do don suri pensi, chirung cherek pensi, rengdok rengni, doloi pusi itum, chadom chadi kachar pi. Lasi, ida rong. Lasi. Teron kengtong rong pusi. Yang bong sitame rong. Thomkep do sitame Debosmita pen Teron arong abangke. Lasi nelitum pini ke Rongker pusi ning arong aje lapen nelitum chithok chirlo lapen dak Arnam aphan charki chithok chijir pen, nelitum sang kimi pen angtong pen chenglok tangka maha kirum pen. Nelitum kadokave rengdok rengni dun nangji aphansi nelitum ke dak abangke pisi tolo asi dam-etlo. Lasi dak abangke phi kethe, phi the, sungse soithe pen pinprang kongprang dona. Lasi chengponlo, rinja cherinja chengponlo lapen longri anam longpat anam thesor anam tumi anam pulo abangke second abang lo. Third abangke Singthan kethe Longthan the Singthan Recho Longthan Recho Singthan Asam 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 pu abangke third number lo. Lapen ali abangke pini ketok kejir pon abangke sari number lo. Lapen five number abangke Maimaro, Maimaro mane Jumar Jumarai. Di doko. Amat halaso arnam aphan ta nelitum thok ponji ani tangsam nangkok. Lasi nelitum thok ponji ponsi lasi Singmaro Longmaro. Aphan ta pini ta se nelitum arki pu nangkok. Lapen Bipator ta nelitum ta so se ta nelitum pu nangkok. Hala ta arki ponlo. Lapen aphi abangke nelitum Birda. Birda pulote dak ke Birda pulote dak rong kedo. Ba isi arleng alam pen pulo pulote murti pulo, ba alam pen ba soitan isi pisal atum aphan ta aning pangsam nangkok. Birda abangke arki pu nangkok. Lapen ahi pulo, ahi pulote lake nelitum Bipator sita dam nangkok, Maimaro sita dam nangkok, laso han churidam, lo churidam, ok chutur churidam pusitame nangpasiksak sita iphansi pini ahi abang ta nelitum arki pon dam. Lasi kadokave akan amu ta mesenlo, akan medet aphi sitame nelitum rengdok rengni dolongpo pini kan bangchor abangke nelitum keduk kelak ave abangke hedam longledetpo pusi nelitum kabisas do. Lasi aman akan amu mesenlo pulote rong ta klarchen klar dak doi lapen kachingthur abang doi. Lasi non ove kimi atum sitame. Lale, ke nelitum laso a non kedamtang an abangke sorkar pen abangke non nelitum Teron arong Phelangpi Teron arong abangke sorkar pen abangke kerap thangta avelang. Kedamtang an pensi non nelitum Rongker apirda ta nelitum theklonglo je thang ahem kimke thang la purusa atum kedo ahamren ta avelang nangan. Lasi isi kachiningri la sorkar tin Karbi Anglong atum aphan pu nangkokpo, non la kachari atum aphan. Lasi la kachari atum aphan neli kachiningri kangtung abangke isi Longso Rongker along ta kanghon ta kachingbarji pu along pulote kerap abangke kenangsot. Non abangke nelitum la Phelangpi Bey arong abang, Bey arong, Teron arong pen kedanglok pen kerap ke sorkar pen thangta avelang. Lasi lason bangsi non kethe keding atum aphan sorkar kachari atum aphan non la BJP atum poriborton sorkar pu atum aphan along kachiningri dun atum abangke ilitum Rongso Rongbot pen kedanglok ke non ilitum ke khaipi pusi pu lasi laso along kenangsot Rongker along ilitum kenangsot abangke nangcherap nangchetudunte pusi la ilitum council kachari atum aphan ta ansose si nangkerap nangji aphansi kachiningrilo. CEM sir Tuliram Ronghang aphan ta la-ansi chiningri thekcholo, nangrap thekji aphansi. Tharve Abi Phangcho arong along alon alir pen than Rongker asai pachun pon. Soramo Karbi arat atum aningkanvang keklem pon Rongker rong-op chethok chejor asai pining lethot ta Arkoi achiklo niphai pho arni pini Tharve Abi Ramesh Phangcho arong along ta than Rongker chethok chejor ponsi alir acham pen pachun pon. Karkli kaphejo along vomut vokan lapen sangtor heihui ta mephun me-et pusi kurusar pen than pachini pon. Bangso chethok chejor asai Phangcho arong asor pen chirung chereksi pachun pon. Lapen penang an muluk ongdung arat chetong pon. Rate gaonbura pini dak Rongker karkli aphan. O pini ladak pini Rongker abangke lake isi than Rongker. Mane lapen adon akong he ke penang pini nelitum badu kale pini kachang pen pini pen nelitum kepeng kali rong group pen kachirung pensi nelitum dak laso akam kachun pon, laso ako nelitum ako penta mane rong barim. Lo lapen ako dak Karbi Abi pu along rong kachikim cheng sarthe lo. Lapen nelitum ove kethom lo dak sar kachang. Sarte nanglitum laso Rongker abangke aningkanvang ta itum ma mate pasar pon dan. Mane aningkanvang abangke kali. Aningkan isi padak pon, asonsi klem pon bom. Anke labangso arong amen abang kosi? Karbi Abi Phangcho Rong Barim. Barim. Non abangke gaonbura abangke mane pastor ki? Labangke neli methang amen lo, lake Romesh Phangcho sarthe lo.